yam queen hippagadi mathakabu yaroi aduna mathakabu yam thengani yam queen hippi adre angtang hippi amukage yengmina simi क्या पिया ना welcome to Bena Nong aduga Bena Nong se thonglang atong ba ju hai adu liangmai naga village ni masi village se lambi di yam jina phajare Google map te yengi ge okay hoji yo se thonglang atong ba yo re kilometer 10 muk tang ngai si ching je haidara ga mu ka khara ga le ni duna hoji yo jare welcome to Bena Tababang Thonglang Akut Zaimeng welcome to Zaimeng Imphal dagi Kangpokpi dagi na tamai yodringai na Thonglang Akut pa na jaga ma lai Thonglang Akut pa dagi Sanapati taba lambi da kilometer amagumba la matung da welcome to Zaimeng haina thaba jaga ma thengnarani adu do's and don'ts on thele chatka lambi do sidani chatlaga ching mathata karaga leire hujik Zaimeng Lake do's and don'ts on your visit to Zaimeng the Puzzle Lake akoi liang mai gi language ni the Puzzle Lake haibani fee ₹20 per head guide chi ju darkar leire guide fee ₹200 per day haire fine ₹1000 and they will be prohibited from visiting the lake again in the future this number youth club president and expand mysteries that have occurred she tharamajina amuk hena changning ma phawle brother Joel thengnare numsit khuchiti lore tambak ta ju hujing numsit am kalli bani numsit khuchiti lore kobur da hobo wa do chamane se horje guide tuna lai wana hai ai sorom ngamdre yeah kari haptan lumino singakta phôi rất là mùi lâu không biết tôi ta khai này vậy cho mình biểu gì thế visitor sing na lakpi bada khwai dagi ningba kaiba ama hairgadi sumaina pukhalakpa plastic bottle aduga plastic sing chaithok piramba sigi phajaba chingi mafam jida miyam ni lakpi ba taraga ju isa isa na purokpa plastic khaw nataga plastic bottle khoi sing hapagi bottle sing Sprite happy bottle mafam jida chakhaira thamame mota miyam ni purokpa khaw du da amu hapchal laga pubi khibida Kremta kai roi yang pone haina khanjai asumna sum karak pana singdol ma yoro matungda singdol ma ga mo apkari bag se sida thamage sidanga tang hi panu ngai do male bag thamage daga ngung hi nung samrak sida yam queen hippagadi mathakabu yaroi aduna mathakabu yam thengani yam queen hippi adre angtang hippi amukage yengmina simi khara hena wangba maningda oriba nong pairiba singdol se lalaga Zaimeng Lake soidna miyamgi mangda laklagani nong pai